Kwdwkma jora romwi siniya bemar manjagwi nogo kwlaijak thongaro khwlaijak. Salthang Mono panchayat ni bising khopjaknai Sordrai Reang parao tongnai Dorbajoi Reang mungwi khoroksa takhuk. Kwbangma doctor bo phunukha bo, haiphano bini bemar hamriwi manliya. Aboni yagulo nogo musuk masa tongmani no bo phalwi phatar hasteo thangwi phatar hasteni doctor rok bai naijakha bo. Aboni yagulo kwbangma test rok bo khlaijakha. Tabuk rang rok kwrwi wngjak. Test khlaima rok bo bahai khe naharnai hwnwi uanajak. Tabuk uanamungo kwlaijak Dorbajoi Reang tei bini nok nukhungni bororok. Aboni bagwi tini parani khoroksa takhuk Sunil Reang Salthang Mono ni Vice Chairman bo thangwi naikha tei saka je mansak bo bo bini phaisingtwi chubanai hwnwi. Abai baksa joto hasteni lukurokno bono chubanani bagwi kobokha. Bini porichoi khe Suitri Santri Bazar ni Salthang Mono ADC village under ni Sordarai Reang para. Ang phoro Sordarai Reang para ni keha para ni brouh wngye rugi naini phaini, rugi naini phaithingyo, chini takhu bai pho malaiha. Are wngmi bini rugi khe are se chwng chari maya, bo prai 3-4 mas dore klai tongjam chini para ni, ekdom gorib brouh ja. Bung khe gorib brouh wngye je tongmo bai bini rugi buhuk tosao, buhuk chaio, mai cha pho hojom wngya, mai mai khe mak bao. Are wngmi prothom khe Santri Bazar doctor ro nailaiha, nailaiye bini, Solomon sir bai nailaiye wngkhi rok chalaiha, arpho hamya. Khe chini bru ni hasak mansing khe lekha pora hiye nailai phio. Lekha pora nailai khe, buido kobiraj bai saha bini kua ma nana rokom hiye. Abo din khe mamthai wng phiye, abo din mamthai pho nini buido pho krung nwi krung tham slaiye naiha. Slaiye nai pho arpho komeya. Hwnkhe uchi doctor o Santri Bazar District Hospital thanglai phijaha brang krwi din pho. Thanglaiye nailaiha, thwi porikha rok khe a kotor rokon khe ye, nini matang nini buhuk bsingyo cancer system khe wngmi, thyroid system di khe wngmi hiye sa o operation khe nai nangnai. Hiye abo wngkhe brangni je tongmo, msu tau nok ha nok phaye je tonglaijamo benthis lawarwi lalaiye phathar doctor khe tinang khe hamnai se wngnai hiye para brouh bai samo bai thanglaijaha brang. Krwi di phano thanglaijaye Silchar o doctor o thangye neha, nepaimon pore o khe aro pho thwi porikha ma kheye bini koto rokom porikha khepai neha, khepai naiye mthi rok hwiha, 40,000 je rang tongmo abo paibiha, aro paibiye, brang chanai krwi noknai krwi khe ma phailaijaha hinkhe thwi porikha je aro Silchar o khemo khe maibiya rang kho puisa krwini. 15 din bsingyo je brang thangmoni, 15 din ni bsingyo abo report rok laye naiya khe doctor pho Silchar ni je doctor pho siya hiye saphu brang no. Are wng bagwi 15 din bsingyo thang phiya mang khe brang tini khe bo msu tau nuk bo krwi kha, ha nuk bo krwi kha, rubber pha bo krwi kha, je tongmo ren ripaiye naimong bao. Thangmaya ang tumi. Bises khe brang samaya ang bo khe ang brang ro para ni wngye, brang ni khe sahajyo ma sainjak. Mole chini Tripura ni Tiprasa rok maya gwnang, kha gwnang rok. Brang jodi se khoa khonoi je chubamo, chubajak khe biskang 10-15 din bsingyo thangye Silchar o abo report rok laye bini rugi ma songha na cancer na thyroid apho se sinai siye nini, operation nangkhe operation pho khema bebosta khemainai. Jodi se khe yang hai khe ro o thungga klai riye no bo aini para ni brouh takhu ata no klai jao bung ro thungga klai no thang muktwi sioye no chung bungno, tini rangkho puisa krwi moni bok panda o yak pha o si phano siya di khe thuye ma huinai. Nang jotro ni chubachu mai hai khe chung bono tre waha bacha riye lamaya nungye ma chungo. Doctor to sayo report rok je puisa krwi ni report rok phano ya hui ya are wngmi, nani chubachu mai hai khe chung bono ta waha tinang phiye, doctor o abo report rok naiye bini rugi ma wngthi rok chaye ba operation rok khe khe ha nungye ma hingo. Are wngmi jotro maya gwnang kha gwnang, Tiprasa rok thio ang koijamo le bo se, bo ata sumung khauk di wngye, brang no sa chubachu jwng pha kho nung pho sara Tripura ni Tiprasa maya gwnang rok nang thio chubachu sainjam se. Hambai.